Ya ampun, sepinya kampung ini. Nggak sama kayak yang di kota dulu. Duh, warung di mana ya? Aku mau beli cemilan nih. Sia tu, Tek? Tek, Tek. Baa kok putiah je pancaliakan den ko. Itulah urang mah itu. Tapi nak, Tek, den caliak-caliak rambuik dek bagerai tu, lai urang elok. Lai tu mah, kalau ndak urang elok manga kek itu ya tu. Indak, perasaan den ko buruk se mah. Baa? Suntah, elok dek kau tu. Elok a tu, rambuik cipirang. Yo tu, urang mah tu, kalau urang siko mah, pasti ka dipagunjiang urang sajo. Elok dek Etek tu. Wis. Beda pakai jilbab tu. Iyo. Kalian suuzon taruih je nak. Kayak elok tu. Alah, kadang Etek paniang lo mancaliak kalian nan suuzon taruih ko je. Alah, Etek, ini. Nampak dah terang dulu. Ih. Inyo tibo tu, ah. Bu, ada jual Rinso nggak? Ada. Beli satu, Bu. Hei, kamu pindah dari mana? Pindah dari Jakarta. Ngapain pindah ke sini? Nggak tahu tuh, ngikut mama. Emang mama kamu siapa? Yang tinggal di dekat masjid tuh. Tapi kok kamu nggak pakai jilbab sih? Emangnya? Kenapa, Bu? Biasanya juga gini. Dih, hoi! Ibu-ibu dipikir saya ibunya apa? Akau je lai bajilbab, muncuang kau kek gitu. Inyo nak bajilbab lai sopan santun dek kau tu mah. Etek caliak rambuik tu, ah, tembak kato, eh. Ka manga kau, ka manga kau den tanyo, ah. Etek ko dibela-bela je di tampak urang. Akau tu nan suuzon taruih je nampak dek den nyo. Jok kama urang ko fitnah taruih je nampak dek den nyo. Ko nan tarakhir nampak dek den ko mah. Iyo, rambuik tu lah bagerai-gerai, teh bapatu lah tu. Gila, urang elok itu. Inyo tu elok dek ko mah, awak ko ndak buliah manilai urang dari penampilan je dek ko. Alah, mah, Etek ko mah, Kak, saya payu lah tu. Di tadi ko payu nah. 5.000. Jangan didengarin ya, Nak. Emang tetangga situ tuh mulutnya kayak gitu. Emangnya kamu anak siapa? Anak yang dekat masjid itu, Bu. Oh, Ibu Fatmawati. Pulangan dari rantau. Iya. Oh, makasih ya, Bu. Ya, hati-hati ya. Kadang antahlah mancaliak tetangga siko ko, muncuangnyo parah bana. Urang pulang di rantau disabuik kama-kama. Paniang lo den. Boleh curia, boleh nanam, gedom, gedom. Nari, nari, se Rita, Rita, Rita. Deh, buka lah kaco jendela dulu. Deh, indah pemandangan lai. Lah pagi gini. Selamat pagi, dunia tipu-tipu. Deh, ma kawan den tadi ndak tibo doh. Ini lah panek manunggunyo, ndak pun nak mandi doh, den ma kawannyo. Tiana. Oh iyo, lupo deh sarapan pagi. Deh, sarapan pagi lu. Pagi lu. Oh iyo. Deh, kalau sarapan ko harus mandi dulu nih, biar lamak makan ko raso. Deh, mandi deh kolam den lo. Deh, indah pemandangan kolam den lai. Deh, banyak bana. Banyak bana peri-peri. Halo peri, peri ikan, peri manusia, peri hewan. Ya, kita mandi-mandi dulu pakai seluncur. Seluncur terbaik di dunia, yang terkaya. Ya, ayo kita mandi. Badanku lagi panas-panas gini, harus dingin. Oh, segernya hari ini mandi di kolam tercantikku dan terkaya. Bebas orang kaya kayak gitu mandinya di kolam, bukan tabek. Pintu aja bagus. Mana ya teman-teman aku? Halo, teman. Oh! Iyo, takana itu takuik samang ndak apo. Angkek datang sobok tu. Takana den. Eh, nak selevel den dalam. Deh, mano lah kawan nak ko? Tadi lah sobok. Nah. Ke mana lagi Tengku cari? Ya Allah, Tek, tunggu dulu, Tek. Astagfirullahaladzim, Tek. Ke mana mungkin kau? Tek, dia. Si Elsa tadi. Lai Elsa tadi nyo batinewen, abe kumen. Apolah kecetek tu. Etek tu orangnyo, yo Elsa tu, abe tinewen, abe kumen, bauruik, tidi di banda. Bakurok. Ado bakumen. Bakumen ko. Bakumen ko apo? Batinewen. Batinewen. Iyo, bakumen, batinewen. Tak, tadi nyo ado dalam siko nah. Iyo, nyo lewat tadi, nyo makan. Makan langsuang batinewen sakali. Apo? Makan? Iyo, makan. Makan. Iyo, makan. Makan. Ayo mangecek, abe kumen. Alah, kanyang den deh. Ile lo samo lo kayak den eh. Kadiak den le pado inyo. Eh, labiah kadiak inyo, den ile. Tak baraja samo inyo tadi. Deh, kawan. Eh, Mirabella, manga kau ko? Eh, Elsa. Dekat aku samo den ko, nak kenal tu. Apo ko ni? Dalam kau ko. Ah, nyadar miskin. Ya Allah, miskin bak aku kini ko. Yang den ko mah dalang ko, tapi biang leh, dek dalang ko kawan den lo ko mah. Wah, wah, leh. Ih, manga ko aja den hits di ko mah. Hits. Follower TikTok den 1 M. Kau cik keciek ni. Alah, malu jo ko leh, capek lah, lah, ah. Kama ko. Kama ko bawa den ko? Ikuik je lah. Eh, rami nak urang kini nak. Rami apo salangang urang kampuang awak ah. Eh, bule. Oh, bule. Bule baso kampuang ni, ge. What's your name? Bule ko ingak. Kenal bule lo. What's your name? Hai. Apo hai tu? Woi, belajar bahasa Inggris tu, hai. I am. What's your name? Your name? My name is Mirabella. You? Frozen. Wow, Frozen. Let it go je tu mah. Yang Elsa, yang buek batu es tu mah. Ngerti lah koko. Sing. Sing, song. Song. Song, sing. Sing, song. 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 Eh, kau urang di ma buek ko? Di Jakarta. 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 Jakarta di ma? Kota. Kota. Mano kuniang giko ko kek mah? Di situ. Oh, iyo, salah nampak tu kan yang dateh-dateh tu kecek urang. Mano kuniang tak kayak itu tu ah. Tembak patuih kan kuniang kan? Ha, samo luruih aja kau. Luruih, luruih, ndak ado lonjong itu. Ado lonjong yang luruihnyo tembak patuih tu mah. Ya kan, kan? Tembak patuih kan? Kau apo ngecek lah, kau nak ngalaki ge, dah. Ya, jalan-jalan tu. Anak urang. Anak baru ya di siko. Maaf, saya nggak ngerti. Katanya orang Jakarta. Eh, anak baru di sini? Iya. Oh, ayo perkenalkan, nama saya Elsa. Frozen. Frozen namanya. Frozen. Ya, kenalan dah. Kenalkan, nama saya Mirabella. Oh, Frozen. Frozen. Ah, tinggalnya di mana? Dekat masjid itu. Oh, dekat masjid. Kebetulan rumah kita juga dekat situ, di belakangnya. Oh, ya udah, bareng aja. Kita bareng pulang, ayo. Udah. Bang udah punya suami? Belum. Belum boleh nak. Tumpang, emang kau tanyo suami lah, jadi cuma kadang bawa suami lah kau tanyo. Tinggi ko, bang, nak suami doh. Tengok. Jadi suami mah, bule putiah. Tapi kalau basuami di kau, tuh, gimana di kau ya? Ndak, inyo tu luruihnyo enak dulu. Aduh, luruihnyo kayak tonggak gitu ah. Ampun, tuh, tuh. Kalian ngomong apaan ya? Sing sang ni hong nong, ning nong ning sing song song. Sing nang ning nong sing sang. Udah, lanjut aja jalan yuk. Eh, maaf ya, sama Yuni aja doh ni. Weh, takana dek den, baa bisa ado lo urang kek gitu tu ka siko nak. Iyo nak, baru gaya tu nak. Ih, heran den, sok lo den mancaliak tu. Eh, tek kadai tu dibela-bela dia taruih tu. Iyo. Yang baru itu dia masuk urang ada tu. Eh, jo rombongan si Pakak, si, apo tu ciek lai, ah? Iyo, nganyo tu. Eh, main cumancik lah nah. Pela! Cumancik itu apo? Cumancik. Cumancirik. Ah, kecek kau ko. Jan batua itu mah. Main petak umpat. Oh, petak umpat. Itu di siko ko namonyo cumancik. Iya. Main nan surang, nah, pandai main nan surang, eh. Eh, awak batigo mainnyo? Iyo. Oh, iyo. Emang sia kawan nak lai? Kawan deh kan, halusinasi banyak kawan-kawan nak deh. Pimpa, Pak. Om Pimpa, Layong, Gam, Frozen yang kalah. Iyolah, kalah, eh. Dia panjang cerita. Frozen kalah. Frozen tak beko-beko deh. Pandai Frozen main iko. Pandai, pandai. Di Jakarta ado lo main kak iko di rumah, tapi namo beda. Ah, itong sampai 100. Kalau siko, 100. Nah, kamu tu itong sampai 100. Dua, tiga, empat, lima, enam. 10, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Woi, nak baru. Eh, manga ribut-ribut tu, ah? Iyo, tu manga tu? Cubo, cubo, cubo. Cubo, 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 cubo. Oi, rombongan Black Forest. Dari kodok Black Forest kolek-kolek gigi lah. Pek aja je, dia rumah. Ya, cah! Eh, Black Forest! Eh! Lu ngapain di situ? Eh, baso kau tu elok-elok je lah, ndak manga kau. Eh, Black Forest. Ah. Black Forest sudah. Eh, namo dia nak Black Forest tu. Cah! Ah, bagak kau sudah. Tunggu lo, tunggu. Tunggu. Manga kau? Manga tadi. Oh, kawan kau. Astagfirullah, patuiklah sifat samo jo kau, kau. Eh, Black Forest. Sia nan namuah bakawan samo paja ko? Jadi paja ko putiah kayak urang barat. Ako kayak negro, alias itam. Katrok. Apaan tu katrok? Ha, kan? Katrok aja dak tantu dek kau doh. Oh, iya. Sok, sok lo kau. Oh iya, bahasa negro tu katrok nah. Astagfirullah, baa ko singangak bana. Baa ko ambo bakawan singangak ko, ko. Allahu Akbar. Ya Allah, negro ni nggak mau diam-diam ya. Mati aku mah di dalam so kamu tu, ha. Ya, kak gitu loh. Kan awak cuman main nyo mah. Silakan kau ambil tu rambut. Eh, kau nak lantas dari situ. Nah, gitu, lelok lah. Eh, dah lah, dah lah. Awak pernah kau ni, kau, kau. Ih. Ya, urang, ndak, ndak, ish, urang hitam ko iri tau, urang putiah. Eh, singangak, sadar diri, kau kacau, kau kacau, kau kacau. Lah putiah bana kau. Ya Allah. Masuk situ ya. Ah! Bagak-bagak kau, Sonet. Kau nanti kau akan sampai. Awas. Ondeh mandeh, yo, sabana santiang kau, ye. Cakak-cakak juo lai. Pai jago tau, di ulo-ulo, eh. di den. Urang itam tu jo iri, Tek. Kan? Kau tu, den tampa kau. Den jaleh bana mah, ha. Awak ko ndak buliah iri-iri ko dek ko doh. Mau bajilbab, eh, mau indak, a urusannyo samo kau. Batanyo lo den. Itulah. Iri, bilang bos, musik. Papale, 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 papale. Alah, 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 alah. Damai lah kalian, alah, damai lah. Paniang utak etek mancaliak kalian. Damai je lah. Inyo salah, inyo, inyo minta maaf lah. Oh, minta maaf lah. Dah. Pingsan den di siko lah ya. Dah, Tek, urang itam tu namo minta maaf dah. Lah, den jaleh bana kini ka kalian lah. Awak tu ma ndak buliah kek gitu doh, mau bajilbab, mau indak, a urusannyo samo kau. Kan dari tadi lah den sabuik jan suuzon tu. Kau tu iri je nampak dek den mah. Iri, bilang bos. Musik. Pal-pale, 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 pale. Alah, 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 alah. Damai lah kalian, apak pandai lah kalian.